back on top the Night Show. No forget say the people wey dey stand for our back gidigba like the Rock of Gibraltar, na Nomba, NOMBA. In case you don't aware, if I be you now, you never download the Nomba app, sharp sharp, carry waka go download the Nomba app. A lot of goodies dey on top today's show. Plenty goodies dey on top today's show. So if I be you now, sharp sharp, carry waka go download Nomba app on top your Play Store. Now, the guest wey e be say we get on top today's show, my, oh Jesus, oh, Chineke mere m ebere. In fact, man, not to talk. Abeg, anything wey you dey do, if you dey baff, drop the soap now. Open your eye. If you dey eat, just drop, just clean your hand now, because I need you to clap your hand now. Our audience, those ones, our audience are always on point. Always on point. Make some noise for the one and only Senator! Where is it? Senator! Senator! Come on. He got it. He got it. Yes, mmadụ ga-emekwa. Sit down. Person go see you, Papa Benji, now dem no go know say you dey dress you up like this. You know say I buy this jean full. Oh, okay. For 2015. Okay. Before APC enter. Okay. Una need to see the jeans, make una understand wetin e dey talk. But anyway, Senator, welcome on top. Na rat chop am. Well, come sit down near Senator now. Yes, I'm begging. Come and sit down near. Sit down near me now. She dey shy, she dey shy. Go, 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 go. I go dey shy. Go. I know you want to sit down. Go, go. All these guys, dem no dey confident for night. Ah! During the day, na dem dey say, "Eh, eh, eh, stop it, stop it, stop it." For night, na dem go dey say, "Oh, mpa." Oh, mpa. Shimemia. Chineke mere m ebere. Senator, welcome to the Night Show. Thank you very much. In fact, for those wey e be say no know, in case you don't aware, Senator name, im full name dey, e be like church name. You know, I know say you go don see Bethel Baptist Church, Bethel Service Center, Bethel this one. Im full name na Bethel o. Yes. Bethel Njoku. Why you dey laugh? You sound like one typical Enugu boy. Njoku. You dey comot this wig now. You no look like those wey dey sell okpa for night market. One oh, one oh, one oh, one oh. In case you don't aware, I never see comedian wey be like Senator. At all, at all, at all, at all, at all. I never see. Abeg, una clap for Senator. I never see comedian. Senator, na him be the only comedian wey go carry mic, climb on top stage. Whether you wan laugh or you wan no, dem no born you well. You go laugh. You go laugh. You go laugh. And if Senator come dey act, I never see person wey be say e dey act. Facial expression. Facial expression. Hey, I don dey beg am make he teach me, no gree teach me. See, na only Senator get that facial expression for Papa Benji o, for Flatmate o, for that armed robber movie wey una go dey. Wetin be the name of that movie? Bandits. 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 But the facial expression, abeg show, do the facial expression for them. Why you dey look like person wey wan cry? No, make him do like say petite mess. Make him do the face. Okay, do like say petite. See, producer, dem dey insult me for this show. Dem dey insult me for this show too much. Send it, send it, send it. Welcome, welcome to the next show. I no dey mess. You don do you. I no dey mess. You no dey mess. I no dey mess. This kind girls wey dey mess, the mess dey hang for the curtain 2 days after. I think that one, when dem go toilet like this, dem go flush two times. When dem sharrrr, dem go wait. Come outside now, wait. Sharrrr. No, come go fetch that with bucket. Come. Ma come wash your head. You go go visit person. You go shit. You go try flush. The shit no go gree flush. You go just dey pray, Jesus. The one wey your belle dey run, you go visit person. As you dey their toilet, you go put on water, make dem no know the. No, no, no. Who dey tell you all our school? You don't know everything. That one, eh, when you wan enter the toilet, when your belle dey run, when you go dey make pararara, pararara, you go just buy, carry your phone, dey play music. Why we dey analyze mess like this? If you no carry your phone enter inside, you go sit down inside toilet, go dey blow whistle. But you know say, Don cast us finish. But you know say even if you play music, come dey shit, dey shit, you go come forget yourself. The track go finish. And at that time, the main one dey come. Then wetin be that thing? Wetin be that thing wey e be say don keep you? Because all the way from Jos, for University of Jos, you and Osama and Funny Bone that time. Yeah. As in, this, E don pass 10 years wey you don dey the industry. Wetin you go say be that thing wey e be say don keep you consistently you dey? Some people, some comedians don come, don go. Some don come, don go, but you still dey. You no only be stand-up comedian. You don come even transition, enter acting. The acting, you dey kill am. Wetin be that thing wey keep you so far for these years? Oh, well, I don do 20 years for the business. Hey, Baba o. Abeg, make una clap for 20 years. 20 years na beans. So I must also say, wetin don really keep me going. Yes. Na how I take dey manage my relationship with clients, with my fans, and my own self. Okay. Omo, e no easy o. Because the truth be say, one of the mistakes wey artists dey make be say, we dey feel say we big pass our fans. Thank you. Thank you. I no go mention names o. Now you, that artist wey snub me, I no go mention your name. Meanwhile, na the artist big, the audience or the fans, na dem big pass you. Na dem dey pay our salary now. Exactly. If dem no celebrate you, you no be celebrity. You no be celebrity. Na be the truth. You too much. You too much. Na man you be. Na be the truth. So I dey manage my relationship all the way. Yeah. I no dey burn bridges. Yes. Even if I vex for you, wetin I dey always do be say I go avoid you so that I no go dey see you. At least e dey help me. Than say I go come say twe twe here, dem don report here, twe twe there. Go here. I reporting dey dey plenty well well on top the show. So na so I dey take dey manage my Now, if dem put comedy, dem put acting, say make you choose one first. Which one you go first choose? Like stand up and normal. I no go lie. I study theatre and performing arts. So I go first pick acting. Thespian. Okay, you go first pick acting. But na when I come start for Lagos that year, that 2007. Yes. We go shoot one movie, What Went Wrong. Something now went wrong. So that What Went Wrong, the assistant manager, the artistic director was my schoolmate. So me, I come meet am after we don shoot my film. He say, "Where my money now?" He let that voice me. He come tell me say, "This is why I dey ask for money. If the director see me, he no go happy say I dey ask for money." Hey. I say, "But for this thing wey I do now, wetin you go do?" Come count 4,000 naira, come Chineke. give me. Come even tell me say, "Make I do quick, comot from here before the man go come." So na as I don comot from the location, dey on top of okada, now I come dey ask myself, how many 4,000 you wan take? Pay rent house, buy car, marry. I look and say, "No." E be like say we go go stand up first. How many times you wan collect the 4,000 in a year? In a year. And that thing na for Festac. Ewu. That year. Festac Town people, dem no dey too pay well well. I no ever forget that year. At all, at all. Festac, no, you see, no, I serious. Festac Town people, Ago Palace Way, Okota, dem no dey too pay. The next thing we go hear, ka ebe ọ chọrọ ịbịa mee, ịbịa kpa anya ọchị ka nye 1 million. Now, before we enter the game wey we wan do for you today. Now, how you take dey manage female fans? Dem be part of the business. Yes, so. But you know the mess, no? You don ever go show as you just dey come down from stage? Na so one female fan just rush, "Oh my God, Senator!" Ah, and na so dem dey do, "Oh my God, Senator, you were wonderful. Ah, Senator, can I follow you to your room? I just want to massage you. I have strong hands. I have strong." You don ever, any that kind thing don ever happen? I know say you no go lie. So na fine man, I no see. So na for here I go begin tell you how the thing massage.